السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج دقيقة لغة القرآن. الحمد لله كن خيني هاي كنيوم من سنو سو موي دمائي سو تكن ستار بها جيون دمائي جي سنو موي دا تول بان تي سا ربا جيون سا مطول بها جيون كري جي سا دا قفون سا سان كمو جيون دا قفون سنا تي سا عرام إن شاء الله كن خيني هاي من سنو سو موي سن خان دا كن سنو سو تكن سا بطا تم دا تا كن سا سان تي سا عرام الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، هذه من الأمور المهمة. نيكوتي جملة سمكان تترن تترن تنن كاسواي روك إلمو. إيشان دوتي อุลามะមួយចំនួនគាត់បានលើកថាការស្វែងរកអ៊ីលមូវាមិនមែនតកតងទៅណាវាមិនមែនចំណាយពេលធម្មតាធម្មតាឬក៏តិចតួចនោះទេចុះដោយបានលើកឡើងដូចជាឧស្តាដុកទ័រអាប់ឌុសសាឡាមអ៊ីស្វ៉ៃរ៍គាត់និយាយថាអ៊ីលមូឡាយូខាត់មីនហូសណាអូសណាតែនអូសឡាសអូអរបាខំសមិនមែនយើងប្រើឬក៏យើងចាយពេលវេលាសម្រាប់ស្វែងរកអ៊ីលមូមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំឬក៏ 5 ឆ្នាំមានន័យថាជាដមុស្តមិរ៉ាអូយើងចាយពេលលុច្រើនហើយនឹងមានចិត្តអំណត់បានទើបយើងអាចទទួលយកអ៊ីលមូបានដូចជាអ៊ុលម៉ាបុណាទីតគាត់បានលើកឡើងថាអ៊ីនអតៃតហ៊ូអល់អ៊ីលមូអ៊ីនអតៃតហ៊ូគុលលកអតាកបអបអ៊ីនអតៃតហ៊ូគុលលកអតាកបអបអ៊ីនអខាសតហ៊ូជុំឡាធហាបមិនកជុំឡា محمد شهاب الزهري ก็ถ้าอิลมูนี่บ่ซั่นสิយើងจ่ายไปเวลาឲ្យเวียทั้งสรงคือយើងទទួលបានវាតែមួយផ្នែកមួយផ្នែកទេចុះបើซั่นสิយើងจ่ายពេលសម្រាប់វានឹងតែមួយផ្នែកអញ្ចឹងវាអត់នៅជាមួយយើងទាំងអស់គេថាអិនអបៃតុគុលឡកអបកបតបើซั่นสิយើងจ่ายពេលទាំងអស់ហើយនឹងគឺយើងបានមកតែមួយផ្នែកទេបានមកខ្លះ ចាំបើសិនជាយើងចាយពេលវេលាតិចតិចឬក៏មួយរយៈពេលទេអានឹងមានន័យថាសាហាវមានក៏ជំនួសវាទៅទាំងអស់គឺវាអត់អនុសល់ទេអនុសេសសល់ជាមួយនឹងយើងទេតើតោងនៅរឿងការស្វែងរកអ៊ីលមូឬក៏ការចាយពេលវេលាគឺចំណាយពេលវេលាសម្រាប់ស្វែងរកអ៊ីលមូនេះគឺដូចជាអាប់ឌុរ៉ាហ្មានបិនហាទីមគាត់បាននិយាយពីរឿងប្រវត្តិរបស់គាត់កាលគាត់នៅអេស៊ីបគាត់នៅមិស្រជាមួយនឹងមិត្តភក្តិរបស់គាត់សាប់អត់អាចរឡាំយ៉ាហ្សុកមូរ៉ាឡាំយ៉
ដោយសារអីដោយសារតែពេលវេលាថ្ងៃហ្នឹងគឺពេលថ្ងៃហ្នឹងគឺមូលីបិអកាទីទីរ៉ាសាបិអកាទីមហាដរ៉ាតមានតែពេលថ្ងៃហ្នឹងគឺពោពេញទៅដោយពេលរៀនមកនេះជាមួយទូននេះមកនេះជាមួយសេះនេះមកនេះជាមួយសេះនេះគឺពេញហើយថ្ងៃមួយគាត់ដើរនៅតាមផ្សារជាមួយមិត្តភក្តិរបស់គាត់ឃើញត្រីណាឃើញត្រីគាត់ក៏ទិញត្រីទិញត្រីដើម្បីយកទៅហូបដោយសារតែរយៈពេលប្រហែលខែហ្នឹងស្រាប់តែពីចូលដល់មកទូមួយទេគឺមកទូ ចឹងក៏គិតទៅពេលដែលតែងទៅដល់ផ្ទះហើយនឹងស្រាប់តែពីចូលដល់មកទូមួយចាប់ដើមធ្វើឲ្យជីវិតឃើញទេពីថ្ងៃរៀនយប់ធ្វើឲ្យជីវិតឬក៏សង្ខេបមេរៀនហ្នឹងទុកឲ្យសេះទុកឲ្យទួនចឹងណាចឹងសរុបមកគឺក៏អត់មានពេលទេចឹងត្រីគាត់សម័យហ្នឹងអត់មានទូខ្លះសេះទេអត់មានទូខ្លះសេះអត់មានទូទឹកអីទេចឹងទុកនឹងចឹងដល់ពេលទុកនឹងចឹងពេលដែលគាត់ចប់កិច្ចការរបស់គាត់នៅពេលសង្ខេបមេរៀនហើយហ្នឹងគឺត្រីស្អុយហើយត្
đằng nắng viêm mình men đôi dương kịch mùi plet mùi plet chẳng hay ban kia sa hơi dương mùi chùm nuôn cọt riêng ban pi chân nam chọc cái nhát nè các lạc ban buôn chân nam chọc hạt ấy đôi xa tại cọt mưa chùm mưa chùm ngay rồi bao cọt tầm mục tiết ví dụ dụ à chúng ta riêng nó chăm nhau đôi xa chẳng đôi xa cọt cọt mưa cọt tập cho chân nam thì mưa được chân nam thì biết cọt mưa tầm mục tiết sao ô anh buôn sao buôn chân nam tiệt à khi nào sao buôn chân nam tiệt rước cặp ram chân nam tiệt chẳng có khơi dương tàu kỳ hao thá ta sợ cọt ta sợ cốt cứ thua ở quạt nó awesome cầm dù mà luôn là phi hay gì dù mà luôn phi thì ra sẽ gì thua ở quạt thun trong nó còn đang cài sạc sạc bạc quạt chẳng quạt sầm lại chất bọ mùi nhỉ chìm sẽ cứ nè để tàu cào chẳng chẳng thì tha ca na dương chậm nay pel về liền bản đắng ạ ai chậm nay đắng để dương tàu tối ban mau bị muốn cứ về ở tàu với nhau
hai nak nong sai rieu nung rue ko ta tong nau samnuon nung imam syafi'i ko kot leuk dai ko tha akhi lan tanal al ilm illa bi sittatin dhaka'un wa hirsan wa istibarun wa bulgha wa sahbat ustazin wa tul zaman tul zaman chang ko tha 7 chumnoch dai thveu oy jeung totul ban chumnaeh dang nung apo 6 chumnoch dai thveu oy jeung totul chumnaeh dang ah patta khnyom chang leuk chumnoch chong kroy dai taetong ta nang chumnang dai taetong ta nang samnuon robos ustaz chef i kot leuk mai nung keu tul zaman គឺ ចាយ ពី វេលា ចំណាយ ពី វេលា អញ្ចឹង បើសិន ជា យើង អត់ ចំណាយ ពី វេលា ទៅ រឿង ilmu នឹង ទេ គឺ មិន អាច ទេ ពីពួក ilmu វា មាន hasarat វា មាន ចំណុច ពិសេស របស់ វា អញ្ចឹង កាលណា មាន ចំណុច ពិសេស ហ្នឹង គឺ មិន មែន ដូច ជា របស់ ផ្សេង ដែល យើង ចំណាយ ពេល តិច បាន មក ទេ បើសិន ជា យើង ទៅ សមុទ្រ យើង ដាក់ ម៉ង យើង ដាក់ លប វា រយៈ ពេល ខ្លី អា ទៅ ពេល ព្រឹក ពេល ល្ងាច គឺ យើង បាន មក វិញ ណា អា ហ្នឹង យើង ចង់ ប្រៀប ធៀប ជាមួយ នឹង ilmu ilmu គឺ អត់ ចឹង ទេ ពីប្រអីដ Imam Shafi'i ដូចនៅក្នុង Shi'a របស់ Imam Shafi'i ក៏គាត់ថាដែរ ក៏គាត់បាន ដាស់តឿន យើង ដែរ អស្សបត ហ្នឹង ដោយសារ ilmu វា មាន ចំណុច ពិសេស វា មាន គន្លឹះ ពិសេស ដូច្នេះ វា ទាមទារ ឲ្យ យើង អត់ ធ្មត់ ដូច នៅ ក្នុង 7 ចំណុច មាន wastibarun wastibarun គេ ឲ្យ យើង សបត ហើយ នឹង tulu zaman ចា Imam Shafi'i គាត់ លើក នៅ ក្នុង Shi'a មួយ ទៀត របស់ គាត់ ថា ម៉េច isbir ala murr al-jafa min muallim fa inna rusub al-ilmi fi nafarati fa inna rusub al-ilmi fi nafarati minha ilmu ហ្នឹង ចង់និយាយថាវារឿងវាចំណុចពិសេសច្រើនវាមានតម្លៃខ្លាំងដល់អញ្ចឹងធម្មតារបស់ដែលមានតម្លៃធ្វើម៉េចទៅយើងអាចយកមកបានដូចស្រួលវាអត់ទេវាដូចជាមាសនឹងដែកអញ្ចឹងឃើញទេដូចជាមាសនឹងដែកដែកបើគិតបើយើងគិតជាទម្ងន់ឬក៏យើងគិតជាជារឹងជាភាពរឹងរបស់វាបើយើងគិតដល់ហ្នឹងណាចង់និយាយថាមាសហើយនឹងដែកក៏ខុសគ្នាទេប៉ុន្តែហេតុអីបានដែកថោក dương bài chậm dậy với sifar ở bên đây thay đại dương về bị bùa ở xa đấy dương giờ anh dậy viên chẳng dậy thay hai đứa bạn đại thầu bị bùa về bỏ thôn đại cái nhé đời sát đại chứ vì nghe rồi vì chơi hai miếng đừng bay đừng bầu hai đứa bạn về miếng đồng lại thay đời sát rồi bỏ đại đại về bị ba rồi nâng cầm rò đây đây giờ tụt bàn đối chân hai ilmu nâng vì bị ba chơi nâng tụt tiền hai bữa sinh chỉ bị ba chơi nâng thôi mấy tập dương ai chậm nay pel về liệt tịch bán về ấp thì chân vi tìm theo dương chậm nay xin hiện rồi đại Imam Shafi'i quạt chẳng vậy thật quạt miền bụi bông chỉ ả rập hay nó thì quạt chậm nay pel về rồi bỏ quạt Ishrin sana rồi pel một phay chân nằm đam bấy quạt chụp ba nó không phải xa ả rập được chưa nè sau đó một mình hai cái chọn đặt tương tàu on đại cầm bông tại sạc sạc xa ả rập nắng với mình men chỉ riêng liền sao đại dương riêng mình chân nằm pi chân nằm chọc thế hay dương riêng trơ mà bốn pram chân nằm hay chăng ở dương chụp ba nó không phải xa ả rập với mình ai tôi rồi thế vì tiềm tia ở dương kéo thà phi amadin tawil và yết đâm stamira chai pi vừa chia ăn hơi nắng mình men chia ăn ấy chia ăn tới thì chai rồi cứ chấm nai tàu hai đầu dương mình không men thì chấm nai pi vừa chia ăn hai cứ yết đâm stamira mình cứ men chết ẩm nát ấy mình cứ ẩm nát tam muri ạ pi lên đấy khác nó pi để kia thì dây pi riêng kéo thà rif atulail mình thà đầm lai ilmu côn sập bát ilmu hô yết đã mình đã tham biến chất chong miền chất mong một biển đang vận tải riêng bên này mà chăn bị chăn thôi cứ sai ăn chẳng thể yết đã một tâm ra cứ chẳng cho tha chặt bỏ dương ẩm nọ bỏ dương cứ rồi hốt à biết đôi gì tật tạ lưỡi thò chẳng đôi cha cha bị muốn quả sai lưỡi cái ta tật tạ lưỡi thò thù hay thò đứng cái tật tồn để vận tải hai đấy vận thù đôi sa tay bây giờ pel para bây giờ pel về chắc hai bạn miền ulma មួយអាតួនមិនចាំឈ្មោះទេប៉ុន្តែគាត់នឹងគាត់ខាងតែខុសស្វែងខាងអូលុមុលហាឌីសហើយនឹងណាហូអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ចាប់ដើមរៀនអញ្ចឹងឪពុករបស់គាត់ក៏បានប្រាប់គាត់ថាកុំទន្ទិញជាច្រើនគាត់ចង់ឲ្យទន្ទិញអភិយាតមួយអីយ៉ាណាបីបីអភិយាតមានតែបីបីឃ្លាបីខណ្ឌឃ្លាកំណាបខ្លីៗហ្នឹងទោះបីជាគាត់មានសមត្ថភាពទន្ទិញទៅទៀតក៏ដោយ អត់ ចង់ គាត់ ទន្ទិញ រៀប នឹង ជិះ ចង់ ឲ្យ គាត់ 3 ឬក៏ 4 ហើយ ប៉ុន្តែ គាត់ ចំណាយ ពេល មួយ ថ្ងៃ ដើម្បី ឲ្យ ចាំ នឹង ឲ្យ រិល ហើយ គុំ គិត ថា នឹង តិច យើ ធ្វើ អញ្ចឹង ធ្វើ អញ្ចឹង ហើយ ស្អែក ឡើង យើង ចាំ ទន្ទិញ តទៅ ទៀត ចង់ និយាយ ថា ឲ្យ រិល ហ่ะ ប្រៀប ដូច ជា សូត្រ ហ្វាទីហា អញ្ចឹង អញ្ចឹង ភាសា អញ្ចឹង ដែរ នៅ ពេល ដែល យើង ចាប់ ដើម រៀន យើង កំអ ចង់ មើល ផ្លែ ផ្កា ឬ ក៏ លទ្ធ ផល អា អង្កាល បាន ចេះ និយាយ អង្កាល បាន ខ្ចេះ សរសេរ អង្កាល បាន ចេះ ដាក់ បរិះ យើង ក៏ មើល ហ្នឹង សំខាន់ តួនាទី របស់ យើង ធ្វើ ស្អី គេ ដំបូង ហ្នឹង
cứ tận tình bịa bớt sân chỉ dương đã tha tận cô đau thì dương thọ đau đồng bộ nó gần tay với cứ dương tay mà này dương cái điểm sảy dương đang tập pi tận tình hay tận tình nhưng cầm lụp luôn nó không cả tận tình bớt sân thì dương đang mở thằng ấy bay bịa cứ tập bay ban này hay bay nó dương cầm ở stair cứ dương thua mấy ở rần hai trăm hai sai trong dương dọc bay tiền bay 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 chắc mùi chân em dương cồn tàu hay chắc bớt sân thì dương chạy pi rồi pi bầm bầm chân em cái nhé chắc bộ môn tao khen nhé ai yêu ba hai chi đập bầm bay đập buồn rư cầm mà pay ơi cứ mà pay pram chắc bớt sân thì dương thả dương đau thả bớt sân thì ai yêu dương sam sập pram chân em rư cầm sai sập chân em tao nó sập pi bầm mà chân em tiệt chân nè ba hai chi đập chân em rư cầm đập chân em chieng chắc bớt sân thì dương chạy pi đập chân em hay sập pram về sa ram mùi đúng nghe cứ dương tập tốt bán chân nè cứ dương ai chiên tập đo cầm mật mua gà ta cầm mật prà cả bán sờ sẹ bán ăn bán nên chi biết sẽ cứ chơi như vậy chơi như vậy tụi mình nó biết dương chơi như vậy cứ dương mình đầm lại nó lại nâng cái đôi nó không nói giờ còn ăn còn tao phải tham mấy giờ phải lo là gì nè mà nó mình cũng quên là gì nè ô tụi lại mà rồi giờ nó biết đại dương tụi tôi ban chấm này đang hái kêu ta yes the heck rip à cứ dương sa xong bấm phớt tụi tôi ban đầm lại nâng hay nó giờ còn ăn còn práp hay nó biết còn práp hay ilmu nâng tiệt cứ bị chui đại dương được ngày cao hay ilmu nâng tiệt bị thua ở dương miên đầm lầy nào khôn ông sừng cốm hai cái miên đầm lầy nào khôn ông thằng ấy bà lô والله أعلم. OK chắc là hôm nay sẽ chẳng ngày tệ tôn là ngày chúng này bảo sợ hôm đấy là từ cục còn hai cái thằng cục còn hai xem là xem ngôn mình đi chứng sự thay mới từ ca sơ sai từ sai đó một cái phải chúng này tiền liệt của mình hay mà sao nó cứ à sai từ lúc ca có không ở dương ca sử dụng dương hơi ở thì thay đổi với nó cứ ai chỉ dù sợ là dương ai thua hào thì bị cái hết tụi bạn người thì nặng thì xa chẳng hạn chẳng cứ được xả lực lắm cái thứ miền ca lục ba hay tôi ca sẽ bật tràn ca sẽ bật tràn chắc ông cũng xem năm này là tam đa ở vị ở bao dương xem năm này để mình xem ngô ai su bán ai còn mình còn cấu sợ lắm chẳng ngờ nhiều năng lực xem được ăn bốc su sợ mình tạo tiền sợ lắm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.